Mi kasateu, kachi kanam mite ho. Nangma hephalou, hephalou, Pathen nanei nalai ta. Meitei ten, kachi nam Hallelujah, hallelujah, ka Pathen. Mite taona sang Pathen nangma nahi. Tujat hin ka Pathen, nangma vanga mi hijat hi ngaichat thumin ka um uvin. Ahi ka Pathen, nangma ka taonau suhmil a um am? Nangman nahen namu soh kei in chun, nangin nei umpi uva, ka thumna teu, ka taona teu jong nangman phatthei naboh uva, nangman nei sanpeh uva. Leiset chunga hi asuh genthei thoh ten damna anei uva, kipa thanopna anei uva, nangma loupina hetna anei uva, adou val u ajo thei tena diuvin, nangman ka taonau eisanpeh tei un tia, hiche ma chu jeh a, Nazareth Jesu Christa min thengtah pana kahung tao ahi. Amen.